forget. Friends, God doesn't ever change. If you'd have that woman's faith, He'll send you your miracle. And on ndikupatsani moni abale nalongo nonse okondedwa amene mumamvetsera kumasomo kuonera video imeneyi. Landirani moni wanu mu dzina la Yesu Khristu, ndipo zisomo ndi zifundo zosatha za Mulungu wamphamvu zonse zikhale nanu pachina chilichonse cha moyo wanu, kani mbali ya zachuma, kani mbali ya uzimu, kani mbali ya thanzi. Mulungu asakumaneni zisomo zonsezo. Ndipo chimene inu ndine tingachite kuti tikhale olowa wachikondi ndi chifundo chake chati tikhale ana ake. Ndipo timakhala ana ake pamene mzimu wa Khristu ukhala mwa ife. Ndiye chokhacho chimene chimatiyenereza, si uniform zimene kaya anthu amavala za m'matchalichi. Chifukwa anthu amavala zimenezo koma mzimu wa Khristu usali mwa iwo. Chifukwa mmawava ukhala moyo wadama, wandewu ni zina zonsezo. Koma amene mzimu woyera umakhala mkati mwake, ameneyo amakhala moyo osinthika, moyo ofa kuchimo. Iyeyo ni mudzi okhala pamwamba pa phiri uchi, mmene Ambuye Yesu Khristu amanena kuti anthu amatsimikiza zoti koma mtsikana uyoyo, mnyamata uyoyo ni mkhristitudi, ni wosiyana. Chimenecho chimene Mulungu afuna kwa inu ndine tidzazidwe ndi mzimu woyera. Tikadzazidwa ndi mzimu woyera tizitha kuweruza chabwino ndi choyipa nthawi zonse, ndipo tidzakhoza kumuzindikira mdierekezi ndi machenjerero ake onse ni kumgonjetsa. Ndipo okhawa amene alogonjetsa na amene akalamulira limodzi na Ambuye Yesu Khristu. Koma amene sangagonjetse, amene achita khungu ku machenjerero a mdierekezi, ameneyo sapita kumwamba. Ndipo ambiri na khungu zambiri ni mbuli, ngakhala anthu opemphera sadziwa machenjerero a mdierekezi. Adachoka kalekale pa chikhulupiriro koma ali achipembedzo. Ndipo Paulo adanenera bwino za iwo akuti adzakhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake atayikana kalekale. Ndiye ku zimenezo muchokeko, bwerani pa chenicheni cha mzimu woyera chimene Mulungu afuna kuti inu ndine tikhale. Tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa cha nthawi iyi imene mwatipangira kuti tikathe kumvetsera mawu anu. Lolani mzimu wanu woyera wadzoze mawu ku miyoyo yathu nakakhala mdalitso, mene mu dzina la Yesu Khristu tipempha zonse m'chiyamiko. Amen. Tiwerenga mabaibulo athu mabuku awiri. Buku loyamba ni limene la Deuteronomy 14 verse ya 3 kulekeza 10. Pali mawu otsogolera pamene pakuti za nyama zodyedwa ndi zosadyedwa. Timafuna tione nkhani yathu ya lero ni imeneyi, nyama zodyedwa ndi zosadyedwa. Verse 3, ati musamadya chonyansa chilichonse. Folo nyamazi muyenera kumadya ndi izi. Mulungu akutero nyama kuti zimene timene atizidya. Tilimodzi? Ati ng'ombe ndi swala ndi mphoyo ndi mphalapala ndi ng'ombe ndi nyumba ndi mbalame ndi mbalale. 6, ndipo nyama iliyonse yogawanika chiboda nikhala yogawanika chiboda ni bzikula imene muyenera kudya. 7, koma izi zokha simuyenera kuzidya mwa zobzikulazo kapena zogawanika chiboda, ngamira, kalulu ndi mbira, popeza zibzikula koma zosawanika chiboda muziyese zodetsa. 8, ndi nkhumba popeza igawanika chiboda koma yosabzikula muyese yodetsa. Musamadye nyama yawo, musakhudza mitembo yawo. Mwa zonse zili m'madzi muyenera kumadya izi. Zilizonse zili nazo zipyepye ndi mamba zimene muyenera kudya, koma zilizonse zopanda zipyepye kapena mamba musamadya, muziyese zonyansa. Ndiye tikuona opereka wamkulu wachilamulo ameneyi Mose apereka uthenga kwa ana a Israeli za nyama zoti azidya komanso asamadye. Akuti za nyama zoti azidya akuti ngati mbuzi, ng'ombe, nkhosa, ngondo, swala, mphoyo, phalapala ngati zimenezi. Zina zoti asamadye ni monga milamba, nkhumba, kalulu,
ni zina zonsezo monga mmene tawerengera. Mukhoza kawerenga nokha chaptacho nokha ku nyumba. Ndeti mafuranso tiwerengeso ku Machitidwe 10 vesi yaka 14 kulekeza 16. Vesi ya 14 ikuti koma Petro anati, iye ayitu Mbuye, pakuti sindinadya ine ndikale lonse kanthu wamba ndi konyasa. 15 ndipo mawu anadzeranso nthawi yachiwiri, chimene Mulungu anayeretsa usadyetse chinthu wamba. Ndipo chinachitika katatu ichi, ndipo pomwepo chotengeracho chinatengedwa kunka kumwamba. Ndi ameneyo ni Petro. Petro Muyuda amene waphunzitsidwa bwino za Mose kuti sakuyenera asamadye milamba, nkhumba, kalulu ndi zina zonsezo. Ndiye Mulungu akumuonekera m'masomphenya akumuwuza kuti idya zonsezo. Ndiye Petro akuyankha mobveka bwino kuti ayi ine sindikudya chinthu chonyasa. Sinaka Mose adawuza kuti ni chonyasa. Ndiye tikuona Mulungu pamenepa akuyankhula akuti china chonse imene nachiyeretsa osadyetsa chani chinthu wamba. Mulungu akumuwuza kuti aphe adye. Nkhumbayo, kaluluyo, milambayo ndi zina zonsezo akuti aphe adye. Ndiye Petro akati kuti aya chinthu chonyasa chimene sinengadye. Ndiye zokambirana zathu zigona pa nkhani imene nyama yakudya ni zosadya. Kodi lero lino akhristu ayenera azidya nkhumba? Asamadye. Azidya milamba? Asadye. Haleluya. Phunziro lathu likhala likuyankha zinthu ngati zimenezo, kuti tikhale pa chifuniro chenicheni cha ngwiro chakuti ngati Mulungu anati zidya nkhumba tizidya opanda nkhawa ina iliyonse yoti tupita ku gahena. Tilimodzi? Eya. Ngati aonera kuti tisamadye tiona momwemo mobalansa monga mwa mawu a Mulungu mmene Mulungu akutiyankhulira mu nthawi yathu. Haleluya. Ndiye fundo yayikulu pa phunziro lathuli nilakuti izi nyama izi zosadyedwa izi ngati nkhumba, milamba ndi zina zonsezi inali chabe mithuzi. Tilimodzi ya zinthu zenizeni zimene zili mkudza kapena kuti zinali zoyimira chabe. Chifukwa chakuti ni zoyimira si zenizeni zakuti limene likhazikike tizigwirepo ngati chenichenicho chabwera. Tilimodzi chifukwa Paulo kwa Akolose na Aheberi akuti chipangano chakale ni mthunzi wa chipangano chatsopano. Ndiye tiona kuti kodi nkhumba imayimira chani nanga chenicheni nchiyani. Tilimodzi nanga zonse zosadyedwa zimayimira chani. Chimenezo zimayimira amitundu. Nyama zodyedwa zija zimayimira Ayuda. Zinali zoyimira uthenga. Kalekale uthenga uwu ife amitundu sumatikhudza. Uthenga unali wa Ayuda okha. Haleluya. Ife amitundu timatengedwa ngati agalu, timatengedwa ngati nyama zosadyedwa izi zimene ni nkhumba zina zonsezi. Chipulumutso sichinachokera kwa ife, chipulumutso chachokera kwa Ayuda. Ndi Ayuda anamukana Mesiya, Ayuda anamukana uthenga pamene anampachika Ambuye Yesu Khristu pa mtanda paja. Mene Ayuda anamukana Ambuye Yesu Khristu anakana uthenga chifukwa cha kusakhulupirira kwawo, Mulungu kenako anatembenukira kwa ife amitundu kuti tsopano nyama zosadyedwa zija ziyambe utani kudyedwa. Tilimodzi ndicho chimayimira, ni choyimira chabe, ni mthunzi wa chenicheni chake chimene nichiti ni chimene chichi. Haleluya. Ndiye popeza kuti icho chidali choyimira chabe, unali chabe mthunzi, chidachotsedwapo chifukwa chenicheni chinatani chinafika. Tilimodzi kuteroko ife amitundu timadya nyama ina iliyonse, kaya nkhumba, kaya mukudya mbuzi, kaya mukudya milamba, kaya mukudya mbewa, kaya mukudya kalulu, timadya. Ni mawu a Mulungu, ni chifuniro cha Mulungu ndithu popanda kutsutsika kwina kulikonse. Ndipo izi tizitsimikira izo ni mawu a Mulungu kuti chimenecho ni chifuniro cha Mulungu. Tilimodzi ndi chitsimikiziro chake chili ku Machitidwe 10 kumeneko, chimene chikuchitidwa ku chapter chimenechi mukhozo kawerenga panokha nchachitatu. Akuti Mulungu panali munthu wina wa mitundu ameneyi, Cornelio Kentulio amene wa ku Italiya kumeneko,
anali munthu olungama koma wa mitundu, amachita zinthu zachifundo, zinthu zabwino pamaso pa Mulungu. Koma chifukwa chona kuti anali wa mitundu, paja taonakayo zoona kuti uthenga unali wa Ayuda okha. Tili modzi, Ayuda samalabadira a mitundu kuti akhoza kulandira chipulumutso. Haleluya! Ndiye munthu wa mitundu amene amachita zinthu zachifundo zabwino pamaso pa Mulungu. Ndauchita choncho muja, kenako mngelo wa Mulungu anadzamuonekera nthawi ina. Atamuonekera, mngelo uja anamuwuza kuti naona zachifundo zonse zimene umachita zinthu zabwino. Ndi anamuwuza kuti tuma amuna ako apite kuti ku Yopa akakumane ndi mamuna amene ni Petro. Ndi atawuzidwa choncho, Petro anali ali kumeneko ku Yopa, ali pa tsindwi ya upemphera. Baibulo ali pafupi kukomoka ndi njala. Tili modzi, anagwa m'masomphenya. Masomphenya amene waniwa kuti kumwamba kudatuka chisalu cha ngodye zinayi. Mu chisalu chimenechi munali nyama za mitundu yonse, zodyedwa ndi zosadyedwa. Nkhumba zidali momwemo, mbuzi zidali momwemo, zonse zidali zili mmenemo. Ndiye liwu la Mulungu lidamuwuza Petro kuti ipha udye. Tili modzi, ndiye Petro anadzidzimuka. Ndiphe nkhumba ine ndidye mokha mu Yuda. Mose atanuza kuti ni zonyansa zimenezi. Haleluya! Liwu lidamuwuza katatu, ipha udye. Haleluya! Ndiye ukanakana Petro, liwu lija lidamuwuza kuti usachitchule chinthu chonyansa chimene ndachiyeretsa. Ndiye ngati Mulungu wayiyeretsa nkhumba, ni ndani lero lino angabwera amayiyeretsanso? Ngati wayiyeretsa mbewayo, kaluluyo, milambayo wayiyeretsa, ndani angadetse chimene Mulungu ayeretsa? Ali ipha udye. Tili modzi, zinthuzi zinayeretsedwa, koma anthu amene amafuna akhala akhungu, azingokakamirabe unisamadye nkhumba, amasamalira zonsezo koma akhabe moyo waziwerewere. Aoneabe pornography, ausutabe, aumaba, amapangabe madilo aukatchali. Kusukulu ana asukulu azanga amakambitsana. Sinodziwa ngati nkhaniyo niyoona. Koma amati panali mtsikana wina wa mpingo umene umaletsa nkhumbayi. Anapita kwa chibwenzi chake kumeneko kwa boyfriend wake. Kumeneko amakachita zoyipa. Chifukwa masiku ano akati chibwenzi ni ziwerewere. Nzimene anthu auchita mzibwenzizi. Tikumbutsane, kukumana pamodzi ndi mamuna ndi mkazi musanakwatirane ni tchimo. Ndiye mzibwenzimu makhalidwe amene amachitika na amenewa. Makamaka m'masukulu muni moyipa. Ndiye mtsikana anapita kwa boyfriend wake kapanga zimenezi. Ndiye anakapeza kuti boyfriend wake uja waphika nkhumba. Ndiye atamwitanira chakudya kuti kutchali chikwathu amatiletsa zimenezo sitidya. Ndiye kenako akuti boyfriend uja adamfunsa unanga zimene mwabwerazo sakuletsani. Tili modzi, ndiye mukhoza kuona kuti nkhani si ya zakudya, koma nkhani ni ya Mzimu Woyera ulimo mkati mwanu. Chikondi cha Ambuye Yesu Khristu chikuonekera, chilungamo, chiyero, chifundo. Haleluya! Kodi zikuonekera zimenezi? Tili modzi, nkhani si yakudya zakutizo ayi, koma nkhani ni yakuti Khristu akhale mkati mwathu, chifukwa ndiye chenicheni. Tili modzi, ndiye tukambawuza Korneliyo za nkhani ya Korneliyo. Petro amakana kupha zinazo, kwa Mulungu adamuwuza kuti zimenezo naziyeretsa. Ndiye amakana aba kuti kodi uchitchula chinthu chimene achiyeretsa chonyansa. Haleluya! Ndiye zinthuzi zinatani zinayeretsedwa. Tikamapitirira phunziro lathuli tiona machapter ena otsimikizira kuti nzoona adi sikola kuyika kuti tizidya nkhumba, chifukwa inali chabe mithuzi, zinali chabe zoyimira. Mulungu amangolalikira chabe pa chochitikachi kuti pali china chake chimene chenicheni chimene chiyimira. Ndiye tachiona kuti nkhumba, zinthu zosadyedwazi zimayimira ife amitundu, izi zodyedwazi zimayimira Ayuda. Tsopano pamene ife amitundu tidalowa mu ulemerero wa Shekina glory, pamene tidalowa mu chipulumutsochi, haleluya, ife sife odetsedwanso ayi, situtengedwanso ngati zinyama zosadyedwazi ayi. Uthenga ni wathu chenicheni chaonekera. N'chifukwa chake akhristu lero lino amadya nkhumba, amadya milamba, amadya kalulu, mbewa ndi zina zonsezo, palibeponso vuto ayi. Bola ngati muli ndi Mzimu Woyera. Ambuye akudalitseni. Tipemphere. Atate wathu akumwamba, tikuyamikani tikuthokozani chifukwa chotichezera mwamtengo wapatali ngati umenewu. Lidalitsike, likwezedwe dzina lopambana la Ambuye Yesu Khristu. Tiphunzitseni zambiri za ufumu wanu. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu mpha zonse chiyamiko. Amen.